Niin, tere YouTube. Ja tänään mä tahaksin näytätte teille sitä mänkuu, missä just käisit ne, kes tahaksit sitä tömmätä. Se on siis olemassa, että se nimi on Super Mario World. Ja mä praegu näytän, kus sitä tömmätä. Et nagu me näemme, kellele on internet, siis kertakin. Siis vajutate selle esimese asja peale. Ootate. Ja siis see ongi. Panete selle sinise downloadi. Ja ärge pange tähele. No nii, ja siin on siis Free download 20 sekund. Seda null järgi pange see keskmine free. Ja siis download. Ja kui teil on Facebook või ükskõik milline nendest neljast asjast, siis võetate lihtsalt peale. Minul on näiteks Facebookiga see värk. Ja niimoodi. Ja siis ootategi 20 sekundit. Tahate seda endal tõmmata, siis palu väga tõmmake. See on lihtsalt nagu õpetus. Et näiteks mõni sõber mul on tahtnud seda tõmmata ja nad ei tea kust ja kuidas. Aga see on siis selline koht, nagu me näeme. Super Mario World. Ja niimoodi. Ja siis, nagu me näeme, kui ta meil siin taumlaadima ei hakanud, pange see here. Super Mario World. Ja ja nagu me näeme, hakkas installima. Nüüd tuleb teil natuke aega oodata. Minul näiteks installis ära juba. Ja niimoodi. Lõpetatud. Ootame. Ja Super Mario World. Install. Ja nagu me näeme, siis saimegi selle. Ja paneme siis play ka, et te näeksite. See ärge pange tähele, see on nagu alati. Aga kohe tuleb äge värk. Ja vaadake. Näitame teile natuke mängu ka. Ja kui teile see meeldub, siis kindla peal tõmmake, sellepärast, et minu meelest on hea mäng ja see ei ole mäng, vaadake, vaad see on mõnes mäng. Thank you.
siis see oli meil tänane õpetus ja eks tõmmake need head tõmbamist. Tšau!